Assalawma áleykum, áziz teletamashagóyler, Jaslar TV kanalınıń qádirli ıqlasbentleri. Sizler menen ájayıp keshte efir arqalı payızlı shańaraǵıńızdıń miymanı bolıp turǵanımızdan júdá quwanıshlımız. Álbette, jaqsı nama insan qálbindegi eń pák sezimlerdi oyatadı. Sol ushın da búgin sazlı kesh arqalı biz siziń hár birińizge yosh-ilhamdı baǵıshlawdı maqset etkenbiz. Demek, búgingi kórsetiwimizdiń baslı qaharmanı menen sizlerdi tanıstırıp ótsek, studiyamızda janlı atqarıwdaǵı namalar menen janlı hawazda qosıqlar jańlaydı. Búgingi qaharmanımız Berdaq atındaǵı Qaraqalpaq mámleketlik akademiyalıq muzıkalı teatrınıń vokal artisti Mádiyar Bekpolatov. Sonday-aq, Ózbekstan mámleketlik filarmoniyası Qaraqalpaqstan Respublikası bóliminiń sazendeleri Arıslanbay Najimov, Dástan Najimov, Ońǵarbay Najimov, Amanjol Reypnazarov, Raxat Tilewmuratov, Baxtjan Zarımbetov, Paraxat Allımuratov, ses rejissyori Dospan Júginisov studiyamızda. Koncertimizdiń kórkemlik basshısı kompozitor Ájiniyaz Paxratdinov. Álbette, búgingi kórsetiwimizdiń hár bir qatnasıwshısına xosh kelipsiz deymiz studiyamızǵa. Hám búgingi koncertimiz ájayıp boladı degen isenim bildiremiz. Hám búgingi kórsetiwimizdi baslaymız. Áziz teletamashagóyler, siz kórsetiwimizdi tuwrıdan-tuwrı efir arqalı tamashalap atırsız. Álbette, bizdi siz YouTube arqalı, VKontakte, Instagram, Facebook, sonday-aq, Odnoklassniki arqalı da tuwrıdan-tuwrı tamasha etiw imkaniyatına iyesiz. Sonday-aq, latın háripleri bolǵan KR háribin terip, bir bos orın qaldırıp, 77708 mánziline óz tileklerińiz, SMS xabarlarıńız, sorawlarıńız bolsa, álbette, jollasańız boladı. Búgingi qaharmanımız Mádiyar Bekpolatovqa arnalǵan sorawlar, tilekler bolsa, áyne usı mánzil boylap jollasańız, biz óz waqtında oqıp esittirip, sorawlarǵa juwap alıwǵa háreket etemiz. Mádiyar, kórsetiwimizge xosh kelipsiz. Raxmet. Kewil keypiyatıńız jaqsı ma? Shúkir Alla, jaqsı. Júdá jaqsı. Kópshilik teletamashagóylerimiz Mádiyar degen qosıqshı jigit qaysı jigit, qanday qosıq atqaradı dep sizdi tanımay otırǵan bolıwı múmkin. Qısqasha ózińiz haqqında maǵlıwmat berip ótseńiz. Qay jerde óstińiz, qay jerde tálim aldıńız, qanday shańaraqta jasaysız? Raxmet. Áwelem bar, assalawma áleykum deymiz. Húrmetli qosıq súyer xalqımız, Jaslar telekanalı kórsetiw ıqlasbentleri. Men ózim tanıstıratuǵın bolsam, men Nókis qalasında tuwılǵanman, sol Mustaqıl teńlesimen. Nókis qalasında nomeri 25-orta mektepte tálim alǵanman. Hám shańaraǵıma kelgen soń, ápiwayı shańaraqtan shıqqanman. Sol shańaraqta bes perzentpiz, eki aǵam bar, eki ájapam bar, bárshesi shańaraqlı. Men eń kenjesi bolaman. Ózim hám shańaraqlıman, bir qız perzentim bar. Júdá jaqsı. Sizdi búgingi kórsetiwimiz arqalı kórip turǵanımızdan júdá quwanıshlımız. Mine, usı kúnge shekem Sazlı kesh kórsetiwiniń altı sanı shıqtı. Mine, búgin siz jetinshi sanda miyman bolıp otırsız. Kórsetiw haqqında pikirińiz qanday? Kórip baratın ba edińiz? Álbette, sol usı kórsetiw shıqqannan kórip baraman. Hám quwandım bir jaǵınan usı kórsetiw ashılǵanına, sebebi sol janlı qosıq aytıwǵa sol men hám usıǵan niyet ettim, sol ashılǵannan baslap, usı, álbette, usı kórsetiwge shıǵaman sol dep niyet ettim. Búgin mine, Qudayǵa shúkir, niyetime jetip turman sol. Jaqsı, xalıqqa sol janlı tárizde sol óziniń esabat nelerin beredi xalıqqa sol. Xalıqtıń kewlin kóteredi, jaqsı kórsetiw. Sol sizlerge de raxmet, usı kórsetiw ashqanı ushın. Álbette, búgingi koncertke tayarlanıp, sebebi janlı hawazda, janlı atqarıwda bolǵanlıǵı ushın tayarlıq kerek boladı. Tayarlıq barısı qanday boldı? Ulıwma, búgingi koncertte qanday qosıqlardı atqarıwdı rejelestirgensiz? Álbette, sol tayarlıq jaqsı boldı, sebebi bul tayarlıqqa sol jıllar dawamında sol janlı qosıq aytıp, koncertlerde, sol xalqımızdıń toylarında janlı sol ustazımız Arıslanbay Najimov penen aytıp júrmiz, sebebi bul tayarlıq júdá qıyınshılıq bildirgen joq bizlerge, sol tayarlıq jarayanı tez sińisip, tez úyrendik. Sonsha qıyın bolǵan joq. Búgin kórsetiwimiz arqalı qanday baǵdardaǵı hám qanday mazmundaǵı qosıqlardı atqarasız? Kórsetiw hár túrli sol temada qosıqlar saylap kelgen, ustazlarımız benen oylasıp, Watan haqqında, ana haqqında, álbette, muhabbat haqqında qosıqlardı tayarlap kelgenbiz. Júdá jaqsı, olay bolsa, teletamashagóylerimizge jáne bir márte mánzilimizdi esletip ótsem, latın háripleri bolǵan KR háribin terip, bir bos orın qaldırıp, 77708 mánziline óz SMS xabarlarıńız, tileklerińiz, sorawlarıńız bolsa, biymálel jollasańız boladı. Sonday-aq, alıstaǵı jaqınlarıńızǵa xabar berseńiz boladı. Tuwrıdan-tuwrı efir arqalı bizdi, yaǵnıy internet tarmaǵında YouTube, Instagram, VKontakte, Facebook hám de sol Odnoklassniki social tarmaqlarınan tamasha etiw imkaniyatına iyesiz. Mádiyar, eger tayar bolsańız, sizdi ortaǵa mirát etemiz. eń dáslepki atqaratuǵın qosıǵıńız haqqında da maǵlıwmat berip ótseńiz. Sol eń birinshi atqaratuǵın qosıǵım, mine, Nókis qalamız kúnnen shıraylanıp barmaqta, sol Nókis Palace degen qosıǵımızdı aytıp beremen. Júdá jaqsı, márhamat, tıńlaymız. Nurlar qushıp jaynap Nókistiń keshi, túrli qızıq oyın-zawıq, tamasha, jańlaǵan baǵıshı sazlardıń sesti. Kel, dostım, Nókisti kel sen aralap, jańlaǵan baǵıshı sazlardıń sesti. Kel, dostım, Nókisti kel sen aralap. Aw, júr barayıq Qızketkenniń oyına, sırlasayıq ishki tarların shertip, sayranlayıq libaslarǵa oranıp, juldız kúlgen aqsham bizdi tur kútip, sayranlayıq libaslarǵa oranıp, juldız kúlgen aqsham bizdi tur kútip. Jıllar jıljıp ótip keter bul jaslıq, izde qalsın órnek bolıp dańqımız, júreklerdiń janǵan otı bul tatlıq, máńgige saqlansın doslıq saltımız. Júreklerdiń janǵan otı bul tatlıq, máńgige saqlansın doslıq saltımız. Aw, júr barayıq Qızketkenniń boyına, sırlasayıq ishki tarların shertip, sayranlayıq libaslarǵa orana, juldız kúlgen aqsham bizdi tur kútip, sayranlayıq libaslarǵa orana, juldız kúlgen aqsham bizdi tur kútip. Kel, dostım, Nókisti kel sen aralap. Saw bolıń, Mádiyar, lapızıńız bunnan da bálent bolsın. Házir siziń atqarıwıńızdaǵı eń dáslepki qosıq Nókis valsin tıńladıq. Álbette, keyingi qosıǵıńızdı hám intizarlıq penen kútemiz. Qanday qosıq atqarasız? Raxmet. Endigi qosıǵımız sózi Tájetdin Seytjanov aǵamızdıń sózine, naması Óserbay Allanazarov aǵamız, kompozitor aǵamız, ustazımızdıń namasına «Júregim deseń» degen qosıqtı aytıp beremiz, marhamat. Bul qosıqtı ustazımız, Qaraqalpaqstanǵa xızmet kórsetken artist Dálibay aǵa Mámbetmuratov atqarǵan, ustazımızdıń qosıqlarınan, repertuarlarınan aytıp beremiz. Marhamat. Marhamat. Kel dostıń bolayın-aw, opadar qız. Sen bárqulla meniń-aw júregimdeseń. Bálkim bir ómirge, ey, máńgi baqlımız. Sen bárqulla meniń-aw júregimdeseń. Bálkim bir ómirge, máńgi baqlımız. Sen bárqulla meniń-aw júregimdeseń. Aw, qolǵa taraq alıp-aw, shashıń taraysań, juwa menen qıya-aw taraysań. Jaslıq muhabbettiń-aw nesin soraysań? Sen bárqulla meniń-aw júregimdeseń. Jaslıq muhabbettiń-aw nesin soraysań? Sen bárqulla meniń-aw júregimdeseń. Sen kóz aldımdasań-aw, qayda júrsem de, qaysınday baǵlarda-aw sayran etsem de, hátte álem gezip-aw ayǵa jetsem de, sen bárqulla meniń-aw júregimdeseń. Hátte álem gezip-aw ayǵa jetsem de, sen bárqulla meniń-aw júregimdeseń. Aw, qolǵa taraq alıp-aw, shashıń taraysań, juwa menen qıya-aw baǵıp qaraysań. Jaslıq muhabbettiń-aw nesin soraysań? Sen bárqulla meniń-aw júregimdeseń. Jaslıq muhabbettiń-aw nesin soraysań? Sen bárqulla meniń-aw júregimdeseń. Sen bárqulla meniń-aw júregimdeseń. Júregimdeseń. Raxmet, Mádiyar, lapızıńız bunnan da bálent bolsın. Raxmet. Teletamashagóylerimizdiń SMS xabarları da jetip kelgen. oqıp esittirsem degen edim, eger qarsı bolmasańız. Zamira Ibragimova atlı zamanlasımızdan kelgen SMS xabar. Assalawma áleykum, Lázzet, usı kórsetiwdi kórip mádeniy dem alaman. Mádiyar inim, sizge tabıslar, sazende kásiplesler aǵalarımızǵa hám doslarǵa sharshamań dep qalaman dep, qız baqsı Zamira Ibragimova dep SMS xabarın juwmaqlaptı. Biz minnetdarshılıq bildiremiz. Sonday-aq, assalawma áleykum, Jaslar TV kanalına áwmet, Mádiyar, sizge tabıs dep Kóshibaev Raxattan kelgen SMS xabar. Raxmet. Náwbettegi SMS xabarımız Muxammedali Kenjaevtan kelgen. Assalawma áleykum, hawazıńız talmasın, Mádiyar, sizge jumıslarıńızda tabıslar tileymen dep SMS xabarın juwmaqlaptı. Sonday-aq, 7664 abonenti dostıńız, kásiples dostıńız Orazalıdan kelgen. Assalawma áleykum, Mádiyar dostımızǵa tabıslar, xalıqtıń názerinen túspegeysiz dep ájayıp tilekler bildirgen eken. Bul 7664-ten kelgen SMS xabar. 5494 abonentinen. Assalawma áleykum, Jaslar TV, Mádiyar inim, sharshamań, hawazıńız talmasın. Taqıyatastan Quralbay ajaǵań dep SMS xabarın juwmaqlaptı. Minnetdarshılıq bildiremiz. Raxmet. Bárshe SMS jollaǵan bárshe doslarımızǵa, aǵalarımızǵa, apalarımızǵa raxmet aytaman. Itibar ushın raxmet. Kelesi qosıǵımız Qaraqalpaqstan xalıq shayırı Keńesbay Raxmanov sózine, Ǵaniy Amaniyazov namasına "Qaylardasań" degen qosıǵımızdı aytıp beremen. Marhamat. Lázzetine bólep jerdi, jasıl dala báhár keldi. Kewlim bostan bolsın endi, sáwir yarım, qaylardasań, qaylardasań? Baǵlarımdı terbep samal, gúlge qonar arıw jamal. Shadlıǵımday tassın kanal, muhabbatım, qaylardasań, qaylardasań? Shadlıǵımday tassın kanal, muhabbatım, qaylardasań, qaylardasań? Ármanıma jetispegen, qıyal shabar jelis penen, bir jastasın ıshqı degen, intizarım, qaylardasań, qaylardasań? Báhár keler, gúz de keler, diydar qashan bizge keler? Háwes etsin izlegenler, muhabbatım, qaylardasań, qaylardasań? Háwes etsin izlegenler, muhabbatım, qaylardasań, qaylardasań? Raxmet, Mádiyar, saw bolıń, salamat bolıń deymiz. Álbette, jaqında bir tanısım aytıp qaldı, sen sol janlı hawazdaǵı atqarılıp atırǵan koncertti ishinde otırıp, arasında otırıp, ház etip birinshilerden bolıp tıńlaysań tuwrıdan-tuwrı dep. Haqıyqatında da, házir tuwrıdan-tuwrı efir arqalı tamasha etip atırǵan bárshe zamanlaslarımız da biledi. Mádeniy dem alıw ushın, álbette, janlı hawazdaǵı qosıqtı atqarsa, álbette, ózgeshe zawıq baǵıshlaydı insanǵa. Álbette. Búgin 25-iyun sánesinde óziniń tuwılǵan kúnin belgilep atırǵan zamanlaslarımız barshılıq. Keliń, usı orında búgingi tuwılǵan kún iyelerin bárshesin búgingi tuwılǵan kúni menen qutlıqlaymız hám de búgingi sazlı kesh qosıqlar, jańlaytuǵın qosıqlardı sol tuwılǵan kún iyelerine muzıkalıq sawǵa retinde de inam etemiz. Sol qatarı kásiplesimiz Baxtiyar Qalbaevtıń anasınıń tuwılǵan kúni. Álbette, biz de óz náwbetinde kásiplesimizdiń anasın búgingi tuwılǵan kúni menen qutlıqlaymız, jasına jas qosıla bersin deymiz. Hám de óz náwbetinde sińlim Húrlimandı da búgingi tuwılǵan kúni menen shın júrekten qutlıqlayman. Usı orında zamanlaslarımızdan kelgen SMS xabarlar bar. Madina Ótepovadan jetip kelgen: "Mádiyar, hawazıńız jańlay bersin, sizge áwmet tileymen", dep SMS xabarın juwmaqlaptı. Sonday-aq, Allambergen Ótepov, estradamızdıń xosh hawaz qosıqshısı. "Lázzet harmań, shańaraǵımız benen Jaslar TVnı kórip otırmız, ásirese, sazlı kesh kórsetiwin qaldırmastan kórip baramız. Mádiyar inime áwmet tileymen", dep SMS xabarın juwmaqlaptı. Raxmet. 4245 abonentinen kelgen SMS xabar Salamat Otarbaevtan. "Assalawma áleykum, Jaslar TV jámááti, koncert jaqsı baslandı, qalǵan jaǵında Mádiyarǵa áwmet tileymiz. Kásiplesiń hám de dayıń Salamat Otarbaev", dep ózin tanıstırǵan. Raxmet, Salamat. 2383 abonenti. "Assalawma áleykum, Jaslar TV, men Shımbay rayonınan Daniyarova Gúlayımman. Mádiyarǵa densawlıq, áwmet tileymen. Hawazıńız bunnan da bálentlerde jańlay bersin", dep SMS xabarın juwmaqlaǵan. Raxmet aytamız. Raxmet. Usı orında teletamashagóylerimizge jáne bir márte mánzilimizdi esletip ótsek, latın háripleri KR háribin terip, bir bos orın qaldırıp, 77708 mánziline SMS xabar jollasańız boladı. Álbette, saxnaǵa shıqqan waqtında, eń dáslepki saxnaǵa shıqqan waqtıńızdı da esleytuǵın shıǵarsız. Álbette. Keliń, usı eslewlerińizdi sol bólisseńiz. Álbette, sol bul qosıqqa qızıǵıwshılıǵım sol mektep dáwirinen-aq baslanǵan. Eń birinshi saxnalar mektep saxnalarında, sol bayramlarda sol jas qosıqlardı aytıp atqarıp shıqqanman. Úlken saxnaǵa eń birinshi shıqqanım sol Mustaqıllıǵımızdıń 20 jıllıǵında, 2011-jıl Mustaqıllıǵımızdıń 20 jıllıǵında qosıq aytıp shıqqanman sol. Júdá jaqsı. Mine, kórsetiwimiz baslanǵannan baslap siz milliy xalıq saz namalarınan, sol milliy qosıqlarımızdı atqarıp kiyatırsız. Xalıq, estrada jónelisindegi qosıqlar da boladı ma? Hám sizge qanday baǵdarda qosıq atqarǵan kóbirek unaydı ózińizge? Álbette, sol milliy qosıqqa, sol xalıq qosıqlarına, sol xalıq qosıqlarına teńdegi qosıqlarǵa men mehrim basqasha. Sol estrada qosıqlar hám, Quday qálese, sol kompozitorlarımız ne qılsa, aytamız, Quday qálese, usınıs etse. Biraq kópshilik aytadı, sol milliy qosıq, sonday milliy namalardı atqarıw hám de janlı hawazda, qala berse, atqarıp shıǵıw, bul júdá kóp miynetti hám de kóp talap etedi dep aytadı da, sonday kúshti. Álbette, sol ustazlarımız, onı aldın ustazlarımız atqarǵan boladı, onı buzbaw kerek, sol másláhátlesip, sorap, abaylap aytıwǵa háreket etemiz, sol. Qosıqshılıqta qıyın joldı tańlaǵansız. Qıyın, álbette. Álbette, sizge áwmet yar bolsın deymiz hám de náwbettegi qosıqtı tıńlawǵa tayarmız. Raxmet, sol, álbette, keyingi qosıq sol xalıq namasına, sol Gúller shaydası, Bayniyaz Qayıpnazarov sózine «Miynet súy» atlı qosıǵımdı aytıp beremen. Marhamat. Kim miynetti súyse, onı xalıq súyer. Watan anaw, eldiń-aw qádirin biler. Xalqı ushın xızmet-aw islegen erler, hadal miynetiniń-aw ráhátin kórer. Hár kim miynet etse, jeter-aw muratqa. Miynet baxıt keltiredi-aw adamǵa. Watan ana jiyirkenbeydi-aw qaraydı, miynet etpeytuǵın-aw jalqaw jaman-aw. Watan ana jiyirkenip qaraydı, miynet etpeytuǵın jalqaw jaman-aw, jaman-aw, jaman-aw. jetiw húrmetli is, onı-aw isley bil. Miynet penen quyash shólde jaynar gúl. Miynet etip tawday talıs-aw dóretseń, húrmet etip alǵıs-aw artar million til. Miynet etip tawday tabıs dóretseń, húrmet etip alǵıs aytar million til, million til, million til-aw, million til. Raxmet, saw bolıń, salamat bolıń deymiz. Lapızıńız bunnan da bálentley bersin. Náwbettegi atqaratuǵın qosıǵıńız da sol. Álbette, endigi atqaratuǵın qosıǵımız ustaz aǵamız Sharapaddin Paxratdinov namasına "Bárhama yad etip júremen seni" degen qosıqtı aytıp beremen. Marhamat. Júdá jaqsı. Ele sen. salamat bolıń deymiz. Lapızıńız bunnan da bálent bolsın. Qádirli teletamashagóyler, búgin 26-iyun, hápteniń múbárek juma kúni. Álbette, erte tańnan baslap hár birimiz qıbır-qıbır, hár kim óziniń jumısı menen bánt bolıp, kúni menen, álbette, bir nárseler menen bánt bolıp, keshte sharshap, sol televizor aldında otırıp, sazlı keshti tamashalap otırǵan bárshe-bárshe zamanlaslarımızǵa ilham yosh tilep qalamız hám de mádeniy dem alıwǵa usınıs etemiz. Bizge házir teletamashagóylerimiz SMS xabar jollaptı, olardı oqıp esittirsem. 5799 abonentinen kelgen. Assalawma áleykum, Jaslar kanalı hám de sazende aǵalarımız, inilerimizge, sonıń menen birge Mádiyar inimizge áwmet tilep qalıwshı kásiplesińiz Túwelbay aǵadan shańaraǵı atınan dep. Túwelbay aǵanıń shańaraǵı atınan da kelgen SMS xabar, 5799 abonenti. 7854 abonentinen. Sálem, Jaslar TV, koncert zor bolıp atırıptı. Mádiyar, sizge áwmet, iltimas, Palwanlar atlı qosıǵıńızdı aytıp berseńiz. Húrmet penen Shımbaydan Baymurat Zamira dep SMS xabarın juwmaqlaptı. Bizdi tıńlaw dawam etseńiz boladı. Álbette, repertuarda bar. Repertuarda bar. 5494 abonentinen. Mádiyar inim, hawazıńız talmasın, qosıqlarıńızdı tıńlap atırmız. Taqıyatastan ajaǵań Quralbay, jeńgeń Biybinaz dep SMS xabarın jollaǵan eken. Sonday-aq, 7778 abonenti. Assalawma áleykum, Nókisten Qoblan, Mádiyar dosımızǵa áwmet tileymiz. Hawazıńız talmasın. Koncert zor bolıp atırıptı. Jaslar TV kanalına da áwmet tileymiz dep SMS xabarın juwmaqlaǵan eken. Raxmet aytamız. Raxmet, Qoblan dostımızǵa. 0417 abonentinen. Assalawma áleykum, Mádiyar inim, dawısıńızǵa kóz tiymesin, qosıqlarıńızdı jaqsı kórip tıńlaymız. Sarıgúl adıńnan, Sarıgúl degen hám adıńnan qosıǵıńnan bolsın, Shımbaydan Ramatullaev Rawaj dep SMS xabarın juwmaqlaptı. Azamat Kenjemuratovtan kelgen SMS xabar. Assalawma áleykum, Mádiyar Palwan. Sizdi Palwan dep tanıstırǵan eken, Mádiyar Palwan. Almatıda otırıp kórip otırmız, tabıslar, juldızıń jana bersin. Iniń Asko dep SMS xabarın juwmaqlaǵan eken, minnetdarshılıq bildiremiz. Raxmet. Haqıyqatında da, sol intervyudıń basında, sol kórsetiwimizdiń basında siz benen sáwbetleskenimizde siz sport penen turaqlı ráwishte shuǵıllanaman dep aytqan edińiz. Hám de sol Palwan qosıǵı da siziń repertuarıńızda bar. Álbette, bir neshe qosıqlardan keyin Palwan qosıqları bar. Sol sport penen, álbette, birinshi mehrim sportqa oyanǵan, birinshi sport penen shuǵıllanǵanman. Bir eń birinshi sporttaǵı ustazımdı aytıp ketpekshimen. Sol Qanat Záripbaev ustaz aǵamızǵa raxmetler aytaman kópten-kóp. Sol óziniń aqıl-násiyatların úyretti. Sol raxmet aytaman Serik aǵa Júsipbekovke, Nurbergen Qudaybergenovke, kóplegen ustazlarımız, Aybek Qálievke, bárshe ustazlarımızǵa, gúrestegi ustazlarımızǵa, bárshelerine sálem jollayman hám raxmetlerimdi aytaman. Demek, siz tek ǵana qosıqshı emes, al palwansız. Ómirde de haqıyqıy palwan dep aytsaq ta boladı. Álbette. Álbette, ómirde óz ornımızdı tabıwda, ulıwma tańlaǵan baǵdarımızda aljaspaw ushın da bizde ustaz kerek boladı. Sol házir sport tarawındaǵı ustazlarıńızdı birme-bir atap óttińiz. Endi mádeniyat tarawında, kórkem ónerdegi ustazlarıńız haqqında da aytıp ótseńiz. Raxmet, álbette, kórkem óner tarawında ustazlarım júdá kóp. Sol eń birinshi men kelip Nókis qalasında Qızketkenler atında turaman. Sol Qızketkenler atında kishkentay bala waqtımızda sol toylar boladı. Sol jerde eń birinshi ustazlarımız toylarǵa birinshi erip shıqqan sol ustazımız Aytbay Tájibaev ustaz aǵamız, Ańsat aǵalarımız, sol kelip sol Nókisbay degen jigitlerdiń izine erip birinshi sol shıqqannan keyin ala ustazlarımız sol júdá kóp, mektep jasında da sol mektepte de ustazlarım bolǵan, Quwanısh degen ustaz. Kóp ustazlarım kóp, sol keyin ala hár birin atap otırıw ushın waqıt kóp kerek boladı. Álbette, atap ótetindey hám sol insanlar, birinshi Maqset Ushbaev ustaz aǵamız hám sol izine ergen, qosıq toylarǵa shıqqannan keyin, sol Dálibay aǵamızdıń qosıqlarına keyin ala mehrim júdá kúshli bolǵan, qosıqlar aytqan hám ustazlar, ustazımız dep tán alaman. Keyin ala sol Arıslan aǵa Nájimov ustazımız benen bir toyda ushırasıp qaldıq. Sol Ózbekstan hám Qaraqalpaqstan xalıq artisti Gúlpatsha Ayımbetova menen toyda eken, men sol gúresiwge bardım toyǵa. Sol gúresiw bar toydan keyin tursam, bir qosıq aytıp bereyin, aǵa, ustazımızǵa aytsam, sol yaqshı ayttı dep ayttırdı. Keyin dawısıń jaqsı eken, sen el tayarlan, Quda qálese bar, tayarlaymız, Quda qálese, dedi. Arıslan aǵamızǵa sol kóp, júdá úlken raxmet aytaman, sol kórsetiwge shıǵıwǵa hám de bárshe qosıqlarımızdı sol úyretiwge sol ustazlıq qıldı hám qosıqtı nede emes, sol ómirlik hám bılay ustazlıq, basqa tuwrı jol, mınanday júr, tárbiyalıq jaqtan kóp ilim úyretti. Sol ustazıma raxmetler aytaman. Júdá jaqsı. Keyin mına sol Najmaddin Muxammadin ustazımızlarǵa da qosıqlar aytqan, «Palwanlar» degen qosıq, sol Najmaddin aǵanıki, soń Sharapaddin aǵamız, Qurbanbay Zaraddinov, házir teatrda jumıs islep atırman, sol Qurbanbay aǵamız, ustazımız Zaraddinov, sol islesip atırman. Keyin ala usı kórsetiwdiń kórkemlik basshısı Ájiniyaz Paxratdin aǵamız benen islesip atırmız. Házir kóp bir-eki qosıǵın ayttım. Sol keleshekte de Quda qálese qosıqların aytaman degen úmittemen. Sol ustazım. Júdá kóp umıtılıp qalǵan ustazlarımız bolsa, sol keshirim sorayman. Kóp ustazlar, kóp insan járdem berdi, ustazlıq qıldı. Bárshe sazende aǵalarımızdı, sol mennen úlken qosıq aytqan ustazlar, apalarımız, aǵalarımızdı, bárshelerin ustazlarım dep sıylayman, ustazlarım dep tán alaman. Olardıń bir qanday da bir, birewiniń turısınan, birewiniń, máselen, minezlerin, hár qaysısınan alaman, hámmesin ustaz dep bilemen men, úlken qosıqshılardı. Usı orında siz ayrıqsha atap ótken Arıslanbay Najimovtı da biz házir teletamashagóylerimizge jaqınnan kórsetip ótsek. Arıslanbay aǵa, álbette, tek Mádiyarǵa emes, al kóplegen jas talant iyelerine ustazlıq etip kiyatırǵan sazendelerimizdiń biri. Álbette, usınday ustazlarımız qatarı kóp bola bersin deymiz. Hám de náwbettegi qosıq tıńlawǵa tayarmız, hám náwbettegi qosıq, menimshe, «Palwanlar» qosıǵı boladı. «Palwanlar» qosıǵı bar, awa, onnan burın Najmaddin aǵamızdıń, ol hám «Palwanlar» hám Najmaddin Muxammadievtiń naması, házir «Súygen yarım bar» degen qosıq. Ájiniyaz babamızdıń sózine, Najmaddin Muxammadievtiń namasına bul qosıqtı eń birinshi atqarǵan Ózbekstan xalıq artisti, sol kóplegen qosıqshılardıń ustazı Bazarbay Nadirov aǵamız atqarǵan sol «Súygen yarım bar» qosıǵı. «Súygen yarım bar»dı aytıp beremen, marhamat. Marhamat. Qatıp jatqan dártlerimdi qozǵaǵan, sen jılasań, meniń ahıw-zarım bar. Júregim, jigerim, maǵan jollaǵan, bul dúnyada meniń-aw súygen yarım bar. Júregim, jigerim, maǵan jollaǵan, bul dúnyada meniń-aw súygen yarım bar. Men barıp tez xabar alsam elińnen, jup taraqtı alıp qushsam belińnen. Súyip-súyip hamsańdı jeydim dáminen, degen júregimde-aw mıń ármanım bar. Súyip-súyip hamsańdı jeydim dáminen, degen júregimde-aw mıń ármanım bar. Qayılman sen ushın otqa kúysem de, waq demeymen yar jolında ólsem de. Sóytip seniń aq júregińnen súysem de, márt bolǵan ashıqqa-ay júrek janım bar. Sóytip seniń aq júzińnen súysem de, márt bolǵan ashıqqa-ay júrek janım bar. Muhabbat shóp emes malǵa salıwǵa, gúl emes qıs bolsa quwrap qalıwǵa. Yarımnıń halınan xabar alıwǵa, bárhá jegip júrgen-ey ahıw-zarım bar. Yarımnıń halınan Endigi atqaratuǵın qosıǵıńız «Ómirim» dep atalatuǵın qosıq. Álbette, bul qosıq júdá Berdaq babamız sózine hám ustazımız Qurbanbay Zaretdinov namasına. Bul qosıqtı hám sol Dálibay aǵamız, birinshi ustazımız atqarǵan, sol qoldan kelgenshe atqarıp beremiz. Júdá jaqsı. Yalǵanshı pániy dúnyada anadan tuwdım ne kórdim, anadan tuwdım ne kórdim-aw. Ótkenim be dúnyadan bir kúnshe bolmay ómirim, bir kúnshe bolmay ómirim-aw. Ótkenim be dúnyadan bir kúnshe bolmay ómirim, bir kúnshe bolmay ómirim-aw. Dúnya, dúnya bolǵanıńda, endi bizden qalǵanıńda, endi bizden qalǵanıńda. Waqtıń jetpey sorlanıń ba, óttiń be endi kúnlerim, óttiń be endi kúnlerim-aw. Waqtım jetpey sorlanıń ba, óttiń be endi kúnlerim, óttiń be endi kúnlerim-aw. Dúnyaǵa kelip ne kórdim, qayda bardım, qayda júrdim, qayda bardım, qayda júrdim-aw. Kimler menen sapa súrdim, óttiń dúnyadan kúnlerim, óttiń dúnyadan kúnlerim-aw. Kimler menen sapa súrdiń, óttiń dúnyadan kúnlerim, óttiń dúnyadan kúnlerim-aw. Haqtan alıs kettiń endi, árman menen kettiń endi, árman menen kettiń endi. Aytar sózim pitti endi, xosh bol, ármanlı kúnlerim, xosh bol, ármanlı kúnlerim-aw. Aytar sózim pitti endi, xosh bol, ármanlı kúnlerim, xosh bol, ármanlı kúnlerim-aw. Raxmet, Mádiyar. Házir siz atqarǵan sol Berdaq Ǵarǵabay ulınıń «Ómirim» qosıǵı kópshilik jas úlkenlerimizge maqul bolıp atırıptı hám olar hámmesi sizge sol «bereket tap, balam» degen ájayıp tileklerdi bildirip atırǵan bolsa, álbette, men buǵan isenemen. Zamanlaslarımız SMS xabar jollaǵan eken, bir neshe SMS xabarlardı oqıp esittirsem. «Sálem, Jaslar TV, Lázzet apa, Mádiyar, dawısıńızǵa kóz tiymesin, Kegeyliden suw alǵan qız qosıǵınan bolsın», dep SMS xabarın juwmaqlaptı. Raxmet aytamız. Náwbettegi SMS xabarımız Salamat Palwaniyazovtan. «Assalawma áleykum, Jaslar TV, men Nókisten Salamat, Mádiyar, hawazıńızǵa kóz tiymesin», dep SMS xabarın jollaptı. Sonday-aq, Janpolat Sultanovtan kelgen. «Mádiyar inim, dawısıńız jańlay bersin, men Kegeyliden Dáwletmurat aǵańman. Dawıtbay Qayıpovtıń «25te» qosıǵın aytıp berseńiz», dep SMS xabarın juwmaqlaptı. Minnetdarshılıq bildiremiz. Sonday-aq, Náwbettegi SMS xabarımız. Assalawma áleykum, Jaslar TV kanalı, Mádiyar dostım, dóretiwshilikte áwmet tileymen. Palwanlar qosıǵınan bolsın, dep SMS xabarın juwmaqlaptı. Álbette, házir sol Palwanlar qosıǵına kelip turmız, Quda qálese. Álbette, bizdi tıńlawdı dawam etseńiz boladı. Sonday-aq, náwbettegi SMS xabarımız, kópshilik jaqsı kóretuǵın, Ózbekstanda xızmet kórsetken artist Aygúl Nadırovadan kelgen. Assalawma áleykum, Lázzet Harmań, koncert baǵdarlaması júdá ájayıp. Qosıq repertuarlardan dúzilgen, men oylayman, bul jerde muzıkant ustazımız Arıslan aǵamızdıń miynetleri kóp hám bul qosıqlardı Mádiyar júdá jaqsı sheberlik penen atqarıp atırıptı. Mádiyardı bıyıl oqıwdı tamamlaǵanı menen qutlıqlaymız. Oǵan ómirde hám de dóretiwshilikte tek te áwmet tilep qalamız, dep Aygúl Nadırova dep SMS xabarı. Álbette, sol bıyıl, sol jerde gápińizdi bóleyin, Aygúl apa, Lázzet apa. Bıyıl sol Ájiniyaz atındaǵı Nókis mámleketlik pedagogikalıq institutınıń tórtinshi kurs talabasın pitkerip atırman. Sol instituttaǵı ustazlarımızǵa, álbette, bir toqtap ótemen dep, ádem toqtap ótemen dep niyet etip edim. Sol ustazımız, kuratorım meni hám 4 jıl dawamında oqıttı, sol tálim-tárbiya berdi. Aygúl apamızǵa raxmetler aytaman. Sol jolların bersin. Sol instituttaǵı bir qatar sol Sofiya Tájetdinova, Ayap aǵalarımız, kóplegen Sábiyra apalarımız, Sanapar apalarımız, Dáwlet aǵa, Allanazarov ustaz aǵalarımızǵa, bárshelerine raxmetler aytaman. Álbette, júdá jaqsı. Náwbettegi SMS xabarımız YouTube'tan kelgen. Assalawma áleykum, Mádiyar aǵa, hawazıńızǵa kóz tiymesin, juldızıńız jana bersin, zor bolıp atırıptı. Rısnazarovlar shańaraǵı atınan, dep sálem jollap qalǵan eken. Raxmet. 5073 abonenti. Gúlxan qarındasım, tuwılǵan kúniń menen qutlıqlayman. Mádiyar inim, hawazıńız talmasın, mártebeńiz bunnan da bálent bolsın. Aǵań Taqıyatastan Oralbay, dep SMS xabarın juwmaqlaptı. Raxmet, Oralbay aǵa. 9985 abonenti. Assalawma áleykum, Jaslar telekanalı sazlı kesh kórsetiwi shólkemlestiriwshileri. Mádiyar, hawazıńız bálentley bersin, jumısıńızda tabıs tileymen. Húrmet penen, Niyetullaev Alisher shańaraǵı atınan, dep SMS xabarın juwmaqlaptı. Minnetdarshılıq bildiremiz. 4092 abonenti. Assalawma áleykum, Jaslar TV, hámmege sálem, Mádiyar, hawazıńız jańlay bersin. Sultan aǵań hám de dostıń Miyirbek, dep SMS xabarın juwmaqlaptı. Raxmet. Eń jaqın doslarımnıń biri Miyirbek dosımız. Sonday-aq, biziń televidenie tarawındaǵı ustaz apamız Klara Jumamuratovanan kelgen SMS xabar. Assalawma áleykum, Lázzet, bayramlar menen, Mádiyar balamnıń hawazına kóz tiymesin, áwmet tileymen, dep Klara apa Jumamuratova ájayıp SMS xabar jollaptı. Biz de óz náwbetinde erteń 27-iyun baspasóz hám de ǵalaba xabar quralları kúni menen bárshe ustazlarımızdı, sol qatarı Klara apa, sizdi de shın kewilden qutlıqlaymız. Raxmet sol ustazımızǵa. Kásiplik bayramlar bársheńizge oń bolsın, sizge de. Raxmet. 2424 abonenti. Assalawma áleykum, Mádiyar inim, bálent párwazlar tileymen, dep Nókisten Nókisbay Dániyarov dep SMS xabarın juwmaqlaptı. Raxmet, Nókisbay aǵa. 4850 abonentinen. Assalawma áleykum, koncert zor bolıp atırıptı, jezdeń Polat, dep qısqa ǵana SMS xabar jetip keldi, raxmet aytamız. Raxmet, aǵa, jezdemiz Polat. Márhamat, endigi náwbetti Palwanlar qosıǵına bersek te boladı. Álbette, sol ustazımız Nájimatdin Muhammediev namasına sol Nawrızda aytıp shıqqanman, eń birinshi Nawrız bayramında xalqımızdıń sol ustaz aǵamız sol Palwanlar degen qosıq bar, mine, sen óziń palwansań, usı qosıqtı aytasań dep tayarlaǵan, álbette, sol qosıqtı aytıp beremiz, marhamat. Marhamat. Aybat dese, Alpamıstay aybatlı. Ǵayrat dese, Qarajanday ǵayratlı. Soń bilikli, kúsh-jigerli, sawlatlı. Tepse tawdı talqan etken palwanlar, qur maydandı dirildetken palwanlar, eli-xalqın ırza etken palwanlar. Palwanlar, palwanlar, lal qaldırǵan palwanlar, eli-xalqın ırza etken palwanlar. Aw, tegin emes atar jer jarıw, hár birinde sapalaqtıń qarıwı, satıp aldı uzaq pánje salıwı. Xalıqtı lal qaldırǵan palwanlar, tepse tawdı talqan etken palwanlar, eli-xalqın ırza etken palwanlar. Palwanlar, palwanlar, lal qaldırǵan palwanlar, eli-xalqın ırza etken palwanlar. Jambas ursa gáhi shabısqan, jawırnına qabır salǵan palwanlar, tepse tawdı talqan etken palwanlar, el-xalqın ırza etken palwanlar. Palwanlar, palwanlar, lal qadırdan palwanlar, el-xalqın ırza etken palwanlar. Aw, minemen men degenlerdi úpletip, Shúytóbeden urǵanında ótkerip, hámme qıyqıw xoshametin jetkerip, qur maydandı dirildetken palwanlar, tepse tawdı dirildetken palwanlar, el-xalqın ırza etken palwanlar. Palwanlar, palwanlar, lal qaldırǵan palwanlar, el-xalqın ırza etken palwanlar. Raxmet, saw bolıń, lapızıńız bálent bolsın. Raxmet. 6500 abonent SMS xabar jollaǵan Qońırattan Gúlxan. Mádiyar inim, hámme waqıt hawazıńız janlı jańlay bersin, áwmet tileymen sizge, dep ájapań Gúlxan dep, Qońırattan dep ózin tanıstırǵan eken, óz náwbetinde minnetdarshılıq bildirip qalamız. Ájayıp tilekler ushın. Sonday-aq, Palwanlar qosıǵın tıńlap otırıp, kóz aldıma eleslep ketti. Siz sol toyǵa xızmetke barǵanda hám qosıq atqarıp, hám kerek bolsa qurǵa da túsip, jeńimpaz bolıw imkaniyatına iye ekensiz. Álbette, usınday palwan hám de xosh hawaz qosıqshı jigitlerimiz kóbeye bersin deymiz. Hám biykardan biykarǵa qaraqalpaq xalqın sahra búlbilleri bar, sahra búlbilleri dep biykarǵa atama bermegen eken. Sebebi usınday xosh hawaz qız-jigitlerimiz házir Sazlı kesh kórsetiw arqalı hár kúni miymanda bolıp atırıptı. Álbette, izi úzilmesin deymiz. Náwbettegi qosıǵıńız qanday qosıq? Endigi qosıǵımız ullı shayırımız Ibrayım Yusupov sózine, usı kórsetiwdiń kórkemlik basshısı Ájiniyaz Paxratdinov namasına «Wa, densawlıq, densawlıq» degen qosıq boladı. Dúnya júzin házir qáwipke salıp turǵan sol densawlıq, hámme júzin salıp turǵan sol koronaviruslar bári joq bolıp ketkey, sol elimizde sol tınıshlıq bolıp, qaytadan sol bayramlar, toylar baslanıp ketkey. «Densawlıq» degen qosıǵımdı aytıp beremen, marhamat. Marhamat. Hámmege bekkem. Haw, qástelik basqa túskende qádirińdi bilermen, mısqalıń altınnan tóletse bilermen. Qástelik bastan ketken Sen bir júrgen Ǵuljannıń bazarı túsip ketkende, balam, biyházir boldı. Qásterlep basqa túskende, qádirińdi bilermen. Raxmet, saw bolıń. Haqıyqatında da, házir siz atqarǵan «Wa densawlıq» qosıǵı, sol Ózbekstan qaharmanı, súyikli shayırımız Ibrayım Yusupovqa tiyisli qosıq qatarları sol densawlıǵımızdıń qádirin jáne de biliwge hár birimizdi shaqırıp qaladı. Házirgi waqıtta mámleketimizde